ليون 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 Flota. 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 Veðurfar. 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 Skilaboð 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 Til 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 Sulta. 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 Hefðbundin. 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 Máltíð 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 Einkennandi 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 Framtíð. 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 Ljón. Ljón. Fljóta. Fljóta. Veðurfar Veðurfar Skilaboð Skilaboð Til Til Sulta Sulta Hefðbundin. Hefðbundin. Máltíð. Máltíð. Einkennandi. Einkennandi. Framtíð. Framtíð. Sönnun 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 Sauðfé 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 pilla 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 borð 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 borð
Aðskilnaður. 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 Throne. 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 Öldungur. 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 Dýragarðinum. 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 Kafli. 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 Sönnun. Sönnun. Sauðfé. Sauðfé. Pilla. Pilla. Borð. Borð. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Höll. Höll. Þrón. Þrón. Öldungur. Öldungur. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Kafli. Kafli. Rusl. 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 Afrita. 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 Vaskur. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Viðskipti. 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 Vélmenni. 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 Ski. Ski.
Dúð. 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 Standa. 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 Rust. Rust. Afrita. Afrita. Vaskur. Vaskur. Annað hvort viðskipti viðskipti vélmenni vélmenni ský ský dúð dúð standa standa sýnishorn sýnishorn Sýnishorn. Sýnishorn. Saltur. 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 Tilgangur. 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 Ferðamaður. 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 Meðvitað. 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 Steik. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Álfur. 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 Aðlandi. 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 Framleiðandi. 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 Sýnishorn. Sýnishorn. Saltur. Saltur. Tilgangur. Tilgangur. Ferðamaður.
Ferðamaður. Meðvitað. Meðvitað. Steik. Steik. Við hliðin á. Við hliðin á. Álfur. Álfur. Aðlandi. Aðlandi. Framleiðandi. Framleiðandi. Passa. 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 Fjórðungur. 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 Aðskilja. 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 Ósk. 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 Dauða. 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 Klefi. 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 Skjár. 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 Reikistjarna. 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 Jarða. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Passa. Passa. Fjórðungur. Fjórðungur. Aðskilja. Aðskilja. Ósk. Ósk. Dauða. Dauða. Klefi. Klefi. Skjár. Skjár. Reikistjarna. Reikistjarna. Jarða. Jarða. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili.
Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Skáp. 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 Engin. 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 Klukkustund. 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 Virðast. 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 Vitlaus. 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 Staða. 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 Skafa. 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 Útsending. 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 Grím. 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 Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Skáp. Skáp. Engin. Engin. Klukkustund. Klukkustund. Virðast. Virðast. Vitlaus. Vitlaus. Staða. Staða. Skafa. Skafa. Útsending. Útsending. Grím. Grím. Hjálm. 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 Kunn. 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 Verja. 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 Gameskip. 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 Umrita.
Umrita. Umrita. Umrita. Könguló. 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 Skóla. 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 Fólk. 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 Sitja. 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 Gras. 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 Hjálm. Hjálm. Könn. Könn. Verja. Verja. Geimskip. Geimskip. Umrita. Umrita. Könguló. Könguló. Skóla. Skóla. Fólk. Fólk. Sitja. Sitja. Gras. Gras. Tilni. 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 Hátíð. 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 Sjómaður. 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 Hætta. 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 Tegund. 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 Vanrækslu. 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 Neðanjörðarlest. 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 Drög. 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 Drög.
Gestgjafi. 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 Árangur. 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 Tíðni. Tíðni. Hátíð. Hátíð. Sjómaður. Sjómaður. Hætta. Hætta. Tegund. Tegund. Vanrækslu. Vanrækslu. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Drög. Drög. Gestgjafi. Gestgjafi. Árangur. Árangur. Regla. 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 Sendingu. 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 Tákna. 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 Andaðu. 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 Þörf. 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 Þekki. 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 Kafbátur. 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 Líka. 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 Hanski. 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 Súrefni. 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 Regla. Regla. Sendingu. Sendingu. Tákna. Tákna. Andaðu.
Andaðu. Þörf. Þörf. Þekki. Þekki. Kafbátur. Kafbátur. Líka. Líka. Hanski. Hanski. Súrefni. Súrefni. Frammistaða. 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 Búnaður. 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 Svara. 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 Menga. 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 Ljómandi. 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 Bjóða. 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 Athygli. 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 Máttur. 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 Leikskóli. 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 Umhverfi. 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 Frammistaða. Frammistaða. Búnaður. Búnaður. Svara. Svara. Menga. Menga. Ljómandi. Ljómandi. Bjóða. Bjóða. Athygli. Athygli. Máttur. Máttur. Leikskóli. Leikskóli. Umhverfi. Umhverfi. Við. Við.
Bith. Bith. Eiturlif. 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 Kostningar. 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 Veikur. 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 Ól. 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 Lífið. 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 Bifreið. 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 Heimurinn. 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 Mannfjöldi. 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 Skelfilegt. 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 Bith. Bith. Eiturlif. Eiturlif. Kostningar. Kostningar. Veikur. Veikur. Ól. Ól. Lífið. Lífið. Bifreið. Bifreið. Heimurinn. Heimurinn. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Skelfilegt. Skelfilegt. Kurteis. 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 Alvöru. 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 Upp. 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 Verkfræði. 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 Undirrita.
Undirrita. Undirrita. Undirrita. Skilyrði. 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 Misnotkun. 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 Pakki. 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 Hjónaband. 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 Ljóð. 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 Kurtis. Kurtis. Alvöru. Alvöru. Upp. Upp. Verkfræði. Verkfræði. Undirrita. Undirrita. Skilyrði. Skilyrði. Misnotkun. Misnotkun. Pakki. Pakki. Hjónaband. Hjónaband. Ljóð. Ljóð. Bros. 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 Tóbak. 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 Tilraun. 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 Neðst. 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 Snúa. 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 Hált. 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 Hækka. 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 Dós. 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 Dós.
Skald. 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 Trubla. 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 Bros. Bros. Tóbak. Tóbak. Tilraun. Tilraun. Neðst. Neðst. Snúa. Snúa. Hált. Hált. Hækka. Hækka. Dós. Dós. Skáld. Skáld. Trubla. Trubla. Myndavél. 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 Stuðningur. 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 Sprengja. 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 Heimsækja. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Renna. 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 Villa. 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 Varlega. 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 Rólegur. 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 Alvarlegt. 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 Myndavél. Myndavél. Stuðningur. Stuðningur. Sprengja. Sprengja. Heimsækja.
Heimsækja. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Renna. Renna. Villa. Villa. Varlega. Varlega. Rólegur. Rólegur. Alvarlegt. Alvarlegt. Fyndið. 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 Gróft. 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 Frá. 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 Hljóður. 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 Skáldsaga. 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 Krakki. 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 Fæðing. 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 Fylgja. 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 Hrista. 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 Hljóðnemi. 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 Fyndið. Fyndið. Gróft. Gróft. Frá. Frá. Hljóður. Hljóður. Skáldsaga. Skáldsaga. Krakki. Krakki. Fæðing. Fæðing. Fylgja. Fylgja. Hrista. Hrista. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Þorp. Þorp.
Þorp. Þorp. Uppáhalds. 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 Ömurlegt. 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 Dauður. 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 Allt. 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 Hlusta. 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 Skoðun. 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 Verkefni. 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 Sjávar. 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 Passaðandi. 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 Þorp. Þorp. Uppáhalds. Uppáhalds. Ömurlegt. Ömurlegt. Dauður. Dauður. Allt. Allt. Hlusta. Hlusta. Skoðun. Skoðun. Verkefni. Verkefni. Sjávar. Sjávar. Passaðandi. Passaðandi. Vel. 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 Hvorki. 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 Opinber. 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 Setning. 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 Nákvæmlega.
Nákvæmlega. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Austur. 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 Fótur. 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 Alþjóðlegt. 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 Viðauka. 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 Tá. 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 Vel. Vel. Hvorki. Hvorki. Opinber. Opinber. Setning. Setning. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Austur. Austur. Fótur. Fótur. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Viðauka. Viðauka. Tá. Tá. Sammála. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Guðrækni. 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 Læsa. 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 Vopn. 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 Glampi. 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 Á. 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 Von. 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 Von.
Vegfarandi. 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 Samband. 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 Sammála. Sammála. Í alvöru. Í alvöru. Guðrækni. Guðrækni. Læsa. Læsa. Vopn. Vopn. Glampi. Glampi. Au. Au. Von. Von. Vegfarandi. Vegfarandi. Samband. Samband. Keppninni. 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 Hvort. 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 Bónus. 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 Nú. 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 Skartgripir. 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 Hraður. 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 Vevja. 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 Járn. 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 Krabbi. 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 Vinna. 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 Keppninni. Keppninni. Hvort. Hvort. Bónus. Bónus. Nú.
Nú. Skartgripir. Skartgripir. Hraður. Hraður. Vefja. Vefja. Járn. Járn. Krabbi. Krabbi. Vinna. Vinna. Loka. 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 Hlutverki. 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 Minna á. Minna á. Minna á. Minna á. Sorp. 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 Háskóli. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Þyrla. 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 Gildi. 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 Punt. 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 Etja. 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 Loka. Loka. Hlutverki. Hlutverki. Minna á. Minna á. Sorp. Sorp. Háskóli. Háskóli. Einbeita sér. Einbeita sér. Þyrla. Þyrla. Gildi. Gildi. Punt. Punt. Etja. Etja. Sjá. Sjá.
sjá sjá tengingi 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 svepla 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 gjöf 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 blása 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 deila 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 kallaður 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 fallhlíf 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 orka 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 þjórfé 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 sjá sjá tengingi tengingi svepla svepla gjöf gjöf blása blása deila deila kallaður kallaður fallhlíf fallhlíf orka orka þjórfé þjórfé fylla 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 skipa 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 íbúa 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 fangelsi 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 kynlíf
Kynlíf. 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 Kvittun. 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 Meðlimur. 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 Lítið. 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 Heiðarleiki. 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 Blóð. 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 Fylla. Fylla. Skipa. Skipa. Íbúa. Íbúa. Fangelsi. Fangelsi. Kynlíf. Kynlíf. Kvittun. Kvittun. Meðlimur. Meðlimur. Lítið. Lítið. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Blóð. Blóð. Óþolinn. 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 Áhugamál. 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 Flak. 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 Innbyður. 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 Örugglega. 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 Meða. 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 Snúningur. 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 Gæði. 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 Gæði.
Málmur. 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 Ástand. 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 Óþolin. Óþolin. Áhugamál. Áhugamál. Flak. Flak. Innbyggður. Innbyggður. Örugglega. Örugglega. Meiða. Meiða. Snúningur. Snúningur. Gæði. Gæði. Málmur. Málmur. Ástand. Ástand. Hringja. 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 Lengur. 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 Nauðsynlegt. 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 Baka. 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 Fyrirkomulag. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Vináttu. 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 Glaða. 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 Alveg. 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 Kipper. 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 Hringja. Hringja. Lengur. Lengur. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Baka.
Baka. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Koma á fót. Koma á fót. Vináttu. Vináttu. Glaða. Glaða. Alveg. Alveg. Kipper. Kipper. Hæpni. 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 Stolt. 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 Efni. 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 Dun. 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 Erðafræðilega. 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 Prinskessa. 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 Gelta. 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 Ævintýri. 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 Þétt. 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 Flugmaður. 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 Hæpni. Hæpni. Stolt. Stolt. Efni. Efni. Dögun. Dögun. Erðafræðilega. Erðafræðilega. Prinskessa. Prinskessa. Gelta. Gelta. Ævintýri. Ævintýri. Þétt. Þétt. Flugmaður. Flugmaður. Félagsleg. Félagsleg.
Félagsleg. Félagsleg. Öskra. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Ríða. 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 Hjól. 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 Ætla. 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 Skólastjóri. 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 Gera. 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 Læknir. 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 Samvinnu. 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 Félagsleg. Félagsleg. Öskra. Öskra. Vísa til. Vísa til. Ríða. Ríða. Hjól. Hjól. Ætla. Ætla. Skólastjóri. Skólastjóri. Gera. Gera. Læknir. Læknir. Samvinnu. Samvinnu. Möir. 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 Hæll. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Útlínur. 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 Aðstoð.
Aðstoð. Aðstoð. Aðstoð. Vísindaleg. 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 Þjóta. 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 Ríkisborgari. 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 Það. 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 Úlfur. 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 Möyr. Möyr. Hæll. Hæll. Ruggla saman. Ruggla saman. Útlínur. Útlínur. Aðstoð. Aðstoð. Vísindaleg. Vísindaleg. Þjóta. Þjóta. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Það. Það. Úlfur. Úlfur. Nema. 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 Forvitin. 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 Fyrirvara. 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 Neikvætt. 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 Leiðangur. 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 Krukku. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Hvað? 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 Hvað?
Skór. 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 Bilun. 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 Nema. Nema. Forvitin. Forvitin. Fyrirvara. Fyrirvara. Neikvætt. Neikvætt. Leiðangur. Leiðangur. Krukku. Krukku. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Hvað? Hvað? Skór. Skór. Bilun. Bilun. Hár. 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 Náttúrulegt. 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 Svo. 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 Rétt. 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 Fyrirfram. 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 Varið. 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 Röð. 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 Snara. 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 Ósammála. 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 Hellir. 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 Hár. Hár. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Svo. Svo. Rétt.
Rétt. Fyrirfram. Fyrirfram. Varið. Varið. Röð. Röð. Snara. Snara. Ósamála. Ósamála. Hellir. Hellir. Arkitekt. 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 Eftirfylgni. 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 Skína. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Þú. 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 Einn. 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 Áfram. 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 Stormur. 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 Erfiðleikar. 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 Eiginmaður. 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 Arkitekt. Arkitekt. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Skína. Skína. Aftur á bak. Aftur á bak. Þú. Þú. Áfram. Áfram. Stormur. Stormur. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Eiginmaður. Eiginmaður. Sap. Sap.
Sapp. Sapp. Tæki. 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 Greiði. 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 Gler. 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 Verkfræðingur. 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 Gen. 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 Teikna. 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 Sársauki. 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 Minnstur. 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 Rúlla. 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 Sapp. Sapp. Tæki. Tæki. Greiði. Greiði. Gler. Gler. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Gen. Gen. Teikna. Teikna. Sársauki. Sársauki. Minnstur. Minnstur. Rúlla. Rúlla. Að kvöldi. Að kvöldi. Að kvöldi. Að kvöldi. Bjarga. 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 Syngja. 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 Skell.
Skell. Skell. Skell. Klukka. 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 Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. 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 Leðtogi. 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 Hrísgrjón. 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 Að kvöldi. Að kvöldi. Bjarga. Bjarga. Syngja. Syngja. Skell. Skell. Klukka. Klukka. Sapna saman. Sapna saman. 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 Leiðtogi. Leiðtogi. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Viðskiptavinur. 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 Þjást. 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 Lykt. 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 Endurvinna. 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 Körfubolti. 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 Láta. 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 Hönnun. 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 Skarpur. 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 Skarpur.
Setja. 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 Fluga. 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 Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Þjást. Þjást. Lykt. Lykt. Endurvinna. Endurvinna. Körfubolti. Körfubolti. Láta. Láta. Hönnun. Hönnun. Skarpur. Skarpur. Setja. Setja. Fluga. Fluga. Efst. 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 Ár. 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 Unsa. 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 Herferð. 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 Ráðgáta. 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 Blöðr. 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 Klón. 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 Ræða. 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 Sjúkdómar. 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 Alþingi. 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 Efst. Efst. Ár. Ár. Unsa. Unsa. Herferð.
Herferð. Ráðgáta. Ráðgáta. Blöður. Blöður. Klón. Klón. Ræða. Ræða. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Alþingi. Alþingi. Sameina. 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 Bundin. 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 Och. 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 Skinsamlegt. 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 Hirðir. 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 Eyja. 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 Myrkur. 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 Veitingastaður. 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 Ímyndunarafl. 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 Djúft. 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 Sameina. Sameina. Bundin. Bundin. Og. Og. Skinsamlegt. Skinsamlegt. Hirðir. Hirðir. Eyja. Eyja. Myrkur. Myrkur. Veitingastaður. Veitingastaður. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Djúft. Djúft. Heilla. Heilla.
Hetla. Hetla. Sturtu. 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 Húð. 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 Útskrifast. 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 Breyting. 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 Stökk. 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 Heimsálfu. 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 Lítra. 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 Nutta. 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 Kvarta. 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 Hetla. Hetla. Sturtu. Sturtu. Húð. Húð. Útskrifast. Útskrifast. Breyting. Breyting. Stökk. Stökk. Heimsálfu. Heimsálfu. Lítra. Lítra. Nutta. Nutta. Kvarta. Kvarta. Trúverðug. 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 Verð. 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 Þumalfingur. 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 Villtur. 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 Kanna.
Kanna. Kanna. Kanna. Líffæri. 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 Hætt. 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 Deyð. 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 Armur. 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 Handrit. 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 Trúverðug. Trúverðug. Verð. Verð. Þumalfingur. Þumalfingur. Viltur. Viltur. Kanna. Kanna. Líffæri. Líffæri. Hætt. Hætt. Deyð. Deyð. Armur. Armur. Handrit. Handrit. Einstakt. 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 Undrandi. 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 Blöytur. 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 Brín. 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 Öðruvísi. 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 Saga. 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 Neta. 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 Professor. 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 Professor.
Skifta. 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 Vöxtur. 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 Einstakt. Einstakt. Undrandi. Undrandi. Blautur. Blautur. Brýn. Brýn. Öðruvísi. Öðruvísi. Saga. Saga. Neta. Neta. Prófessor. Prófessor. Skipta. Skipta. Vöxtur. Vöxtur. Mengun. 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 Svar. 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 Froskur. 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 Dýrmætur. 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 Af. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Byssu. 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 Hringur. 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 Takmörk. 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 Stofnunarinnar. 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 Mengun. Mengun. Svar. Svar. Froskur. Froskur. Dýrmætur.
Dýrmætur. Af. Af. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Byssu. Byssu. Hringur. Hringur. Takmörk. Takmörk. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Vettvangur. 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 Skiptaum. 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 Miskilja. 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 Hugsa. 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 Vinnustofa. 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 Stimpill. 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 Kveiti. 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 Vilt. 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 Sigla. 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 Vettvangur. Vettvangur. Skiptaum. Skiptaum. Miskilja. Miskilja. Hugsa. Hugsa. Vinnustofa. Vinnustofa. Stimpill. Stimpill. Hveiti. Hveiti. Vilt. Vilt. Sigla. Sigla. Yfirborð. Yfirborð.
Yfirborð. Yfirborð. Kenna. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Bank. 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 Samþykkja. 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 Kvolpur. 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 Apa. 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 Meðsli. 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 Bók. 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 Undra. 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 Yfirborð. Yfirborð. Kenna. Kenna. Benda á. Benda á. Bank. Bank. Samþykkja. Samþykkja. Hvolpur. Hvolpur. Apa. Apa. Meðsli. Meðsli. Bók. Bók. Undra. Undra.